Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wala hawla wala quwata illa billahi al-azim. Wala hawla wala quwata illa billahi al-azimil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan wa rasulullah. Allahumma ta'alaina wa tawasuq alaina min rasali bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrali sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Akmabak. Tuan-tuan dan sidang penonton rahmati Allah SWT, segala puji bagi Allah SWT, Tuhan bertabis alam. Salawat dan sejahtera semoga limpahkan ke atas junjungan besar Nabi Muhammad SAW yang semulia-mulia seluruhnya, serta ke atas keluarga dan sekalian alam. Tuan-tuan dan sidang penonton rahmati Allah SWT, baik, mari kita meninggalkan kedakwaan kita kepada Allah SWT dengan beritakan segala larangannya, dengan keikhlasan, dengan melakukan segala suruhannya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita mencari insan yang beriman serta berdakwah serta di dunia dan juga di akhirat nanti. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Mari kita sama-sama doakan diri kita kepada Allah SWT, lembutkan hati dan jiwa di bulan yang mulia ini. Mari kita sama-sama berusahakan jiwakan kepada Allah SWT dengan penuh keyakinan dan ikhlasan, dengan melakukan segala suruhannya. Baik, mudah-mudahan apa yang kita berdakwah, kita selamatnya, mudah-mudahan di segala urusannya dirahmati Allah SWT. Baik, alhamdulillahirabbil. Tidak lain dan bukan bersama saya Ustaz Muhammad Fillah sebagai penyampai TV Badar Islam. Rancangan Tazkirah Jemaah Live tadi dibawakan khas untuk anda oleh Salcom TG, internet tambahan dan internet hotspot tambahan serta internet media sosial selama 50GB dan juga di video bas selama 50GB untuk dan bagaimana kita sebenarnya dari www.salcomtg.com.my untuk kalau lanjut. Baik, alhamdulillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan masuk dalam TV dah keluarganya, anda boleh bersidangkan akan bersiaran langsung di TV Muhammad dan juga di 24 jam sehari dan 7 hari seminggu, dan juga bersiaran langsung ke YouTube TV Muhammad dan juga di Instagram dan TikTok and TV Muhammad HD. Silakan tekan butang like, tekan butang share, tekan butang subscribe. Kita kongsikan lagi video ini, boleh untuk manfaat dan sebagainya, juga untuk penyampai pesanan dakwah. Baik, alhamdulillahirrahmanirrahim. Mari kita tajuk pada malam ini ada kuliah atau berceramah. Tajuk malam ini kita sampaikan untuk bertajuk sejarah kitab membaca surah An-Naml ayat 90. Baik, tuan-tuan dan sidang penonton rahmati Allah SWT, baik, silakan tekan butang like, tekan butang share, tekan butang subscribe. Mari kita sama-sama untuk berusaha diri kita kepada Allah SWT. Baik, kata-kata kebetulan difokuskan oleh, baik, kata-kata kebetulan sejarah kitab membaca surah An-Naml ayat 90. Pada tahun 712 Masehi ini, persamaan 19 Hijri, seorang mekuasa Muslim yang kekuasaannya terbentang dari Kufah hingga semenanjung Iberia dan Afrika Utara
bernama Umar bin Abdul Aziz 662 hingga 220 Hijrah masa ini, sehingga 63 hingga 101 Hijrah, mengirim surah kepada mekuasa wilayah bawahannya yang berisi berita kepada orang-orang yang menjadi katib dalam kuliah malam ini membaca Al-Quran surah An-Nas ayat 90. Tujuan membaca ayat ini iaitu untuk mengganti perkataan katib yang berisi cacian dan makian kepada menantu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bernama Sayyidina Ali bin Abi Talib. Pada terjadi perang saudara sama umat Islam dan pada 653 masa ini bersamaan 37 Hijrah di tebing sungai Furat Syria yang melipatkan dua tongkol besar Saidina Ali bin Abi Talib dan Muawiyah bin Abi Sufyan atau dikenal dengan berang Siffin. Umat Islam terpecah belah menjadi pelbagai kelompok. Ada kelompok yang fanatik terhadap Ali, ada yang teguh berdirian mengikuti Muawiyah, dan ada yang tidak terlibat sama sekali ke dalam dalam pertikaian politik berdarah itu. Baik. Kata-kata kebetulan, seiring berjalannya waktu, setelah dua tokoh besar Islam yang berselisih di dalam politik itu wafat, sisa-sisa konflik di dalam tubuh umat Islam tidak semakin surut, tapi justru naik membanjiri kehidupan setelahnya, yakni pada simpatisan. Keduanya saling mencaci maki orang-orang yang fanatik terhadap Muawiyah kerap menyampaikan umpatan dan cacian kepada Saidina Ali bin Abi Talib di berbagai ruang publik, terutama di dalam kuliah. Kerana itu, ketika Umar bin Abdul Aziz yang telah lama mendapatkan petunjuk atas mana surah An-Nas ayat 90 berkuasa mengatakan Sulaiman bin Abdul Malik pada 624 hingga 712 masa ini. Baik, tuan-tuan dan sedang penonton rahmat Allah SWT, baik, mari kita sama-sama untuk belajar dan sebut untuk kuliah dan malam ini. Baik, kata-kata kebetulan yang sama-sama dari dinasti Umayyah meminta kepada para khatib supaya menghentikan ujaran kebencian dalam kuliah. Perkataan-perkataan yang dapat melangkakan api pertikaian itu meminta diganti dengan membaca surah An-Nas ayat 90. Sejak itu sampai sekarang, semua orang yang kuliah selalu membaca ayat tersebut. Dalam bahasa Latinnya, Innallaha ya'muru bil adli wal ihsani wal itai sil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'alakum tazakkarun. Sesungguhnya Allah menyuruh berlaku adil dan berbuat kebaikan serta memberi bantuan kepada kaum kerabat
dan melarang daripada melakukan perbuatan yang keji dan mungkar serta kezaliman. Ia mengajar kamu dengan suruhan dan larangannya ini supaya kamu mengambil peringatan mematuhinya. Surah An-Nas ayat 90. Tuan-tuan dan sedang penonton rahmat Allah SWT, baik, mari kita sama-sama jangan salah fahamkan para penonton sekian akan bersiarkan ceramah kuliah ilmu kita. Lokasi adalah di Surau Kebadan Baru di Siaran Sarawak. Baik, mari kita silakan buka TV sama-sama, buka YouTube sama-sama, anda penonton dan TV, laptop, handphone dan sebagainya. Baik, kata-kata difokuskan. Sesungguhnya Allah menyuruh berlaku adil dan berbuat kebaikan serta memberi panduan kepada kaum kerabat dan melarang daripada melakukan perbuatan-perbuatan yang keji dan mungkar serta kezaliman. Ia mengajar kamu dengan suruhan dan larangannya ini supaya kamu mengambil peringatan mematuhi. Apa kandungan makna dari surah An-Nas ayat 90 itu? Mufassir besar Fakhruddin Ar-Razi 606 Hijrah dalam karyanya Mafatih Al-Ghaib atau yang lebih dikenal dengan At-Tafsir Al-Kabir menjelaskan bahawa dalam ayat tersebut Allah memberikan perintah kepada umat Islam sebanyak 3 hal dan larangan dalam jumlah yang sama. Baik, tuan-tuan dan sedang penonton rahmat Allah SWT, baik, kita sama-sama dikata difokuskan oleh kata kebetulan. Baik, isi beritanya adalah 1. Berbuat adil. Yang kedua, berbuat baik, al-ihsan. Yang ketiga, menjalin persaudaraan atau menebar kasih yang ita'i si al-qubah. Pertama, berbuat adil al-had. Berbuat adil al-had maksudnya kita diberitakan untuk menjadi orang yang moderat dalam segala hal, baik dalam berkeyakinan maupun bertindak. Kita tidak boleh terlalu sempit atau al-ifraj. Juga dilarang berlebihan atau at-tafriq, yakni yang sedang-sedang saja. Yang kedua, berbuat baik al-ihsan, artinya kita diberitakan untuk berperilaku baik, yakni melakukan sesuatu di atas yang diwajibkan jika al-had atau adil bermakna ukuran wajib yang harus dipenuhi dalam kebaikan. Maka al-ihsan atau berbuat baik artinya menunaikan kebaikan di atas kewajipan. Jika kita perhatikan dalam ibadah, maka al-had adalah menjalankan kewajipan seperti solat, zakat, puasa, sedangkan al-ihsan adalah menunaikan kesunahan di dalam solat seperti mengerjakan solat sunnah qabliyah dan badliyah, memberikan infak atau bersedekah dan berpuasa sunnah. Apabila kita perhatikan di dalam pekerjaan, jika seorang karyawan atau pegawai negeri, maka adil adalah kita mengerjakan yang menjadi kewajipan kita, sedangkan berbuat baik atau al-ihsan kita mengerjakannya dengan sungguh-sungguh di atas yang menjadi kewajipan atau mengerjakan secara memuaskan. Baik, yang ketiga,
menjalin persaudaraan atau menebal kasih sayang itaihi si al-qubah. Maksudnya kita diberitakan untuk mengasihi semua makhluk Allah asyafaqah ala qalqillah menurut arasi berwujudan. Dari perintah ini banyak sekali, namun yang paling mulia dan agung adalah merajut persaudaraan atau silaturahim. Baik, adapun 3 larangan yang terdapat dalam surah An-Nas ayat 90 ini, iaitu yang pertama perbuatan keji al-fasyah, yang kedua berlebihan dalam mengikuti nafsu ammarah al-munkar, dan yang ketiga mengangkaraan atau kebengisan al-baksi. Baik, tuan-tuan dan sedang penonton yang rahmati Allah SWT, silakan tekan butang like, tekan butang share, tekan butang subscribe. Kita sama-sama untuk menghayati untuk selama tontonan ni, selama 20 tontonan di sini, atau di sama-sama untuk belajar, ada orang di sini. Baik, saya buka terangan. Baik. Pada penonton rahmati Allah SWT, baik, masih kena gelapkan ya, ada cahaya matahari. Baik. Baik. Yang pertama perbuatan keji al-fasyah, iaitu kita dilarang mengikut dorongan nafsu hewani asyawaniyah al-bakhimiyah secara berlebihan yang ada di dalam tubuh kita. Dalam diri manusia terkandung nafsu kepinatangan. Manusia ingin makan, minum, menikah, mendapatkan kekayaan yang melimpah dan seterusnya. Tetapi ini semua jika kita menghasilkannya melampaui batas-batas yang telah ditentukan agama, maka disebutkan melakukan perbuatan keji atau al-fasyah. Orang ingin kaya, maka harus bekerja bukan dengan mengambil hak orang lain. Orang ingin menyalurkan hasrat seksualnya, maka harus menikah bukan dengan berzina. Orang ingin menghilangkan rasa lapar dan dahaga, maka harus dilakukannya dengan makan dan minum barang yang halal. Yang kedua, berlebihan dalam mengikuti nafsu amarah al-munkar, artinya kita dilarang mengikuti kekuatan amarah yang ada pada diri kita. Di dalam dari manusia terdapat amarah yang juga dimiliki binatang buas. Manusia melakukan keburukan dan menyakiti orang lain. Jika kita lenggah atau mengikuti kehendak mentorongan sifat binatang buas ini, maka akan lahir dari diri kita perbuatan-perbuatan yang bagi orang lain sudah pasti dilihat sebagai kemukaran. Yang ketiga, keangkaraan atau kepengisan al-baksi. Maksudnya kita tidak boleh mengikuti nafsu syaitaniyah al-quwah al-wahmiyah al-syaitaniyah yang ada di dalam diri kita. Nafsu ini mendorong memilikinya
memilikinya, menguasai orang lain, menjatuhkan dan mengalahkan serta memperlihatkan kesombongan. 3 perintah Allah iaitu perintah buat adil, berbuat baik dan berbagi kepada sesama sesama, serta 3 larangan Allah yang berupa larangan perbuatan keji, melakukan kemungkaran dan memberi laku bengis di atas. Baik, menjadi inti dalam syariat syariat Islam, yakni syariat Islam diturunkan untuk menegakkan keadilan, kebaikan dan menjalin persaudaraan antara sesama umat manusia, dan dalam waktu yang bersama syariat Islam hadir untuk melarang manusia melakukan perbuatan keji, mungkar dan bengis. Sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bernama Ibnu Mas'ud radhiyallahu mengatakan bahawa surah An-Nas ayat 90 adalah ayat yang mengandung anti kumpulan kebaikan dan keburukan. Baik, sedang penonton Muhammad Allah SWT, kita sama-sama berusaha diri kita kepada Allah SWT. Kita apakan tadi kita ambil iktibar, kita amalkan telah disampaikan insya-Allah. Baik, sekali lagi untuk kemandakan waktu solat farisyat dan daripada Sadujo, Sabarahan, Sibujan, Salian, Surya dan Brodar serta kawasan dan satu dengannya waktu solat farisyat jam pukul 7.43 malam lagi. Baik, walaupun telah disahkan surah azan untuknya memandangkan waktu solat asar, untuk memandangkan waktu solat farisyat, kita sama-sama untuk surah azan kita untuk pada malam ini. Baik, insyaAllah pada penonton rahmat Allah SWT, rancangan Tazkirah Jumaat Live Study kita bersiaran ini, kita berceramah kuliah ilmu kita. Anda boleh ucapan sahabat juga penonton kita, baik tak habiskan keluangan media sosial kita. Terima kasih kepada penonton studi bersama kami dalam di platform digital media sosial kita, dan juga di Instagram, Trend, TikTok @TV Muhammad HD, serta bersiar langsung di TV Muhammad, dan sekarang di tontonan ke YouTube TV Muhammad, dan juga di stream sekarang di Go Muhammad. Anda boleh tonton rancangan Tazkirah Jumaat kita untuk paparan semula di sini, untuk banyak video-video berbagai kan di sini. Baik, Madul aplikasi ke Muhammad di Apple App Store, Google Play Store dan Wabit Ekiri sekarang. Silakan dalam mengibas QR code di sini untuk dalam di sepanjang di hujung cari anda. Baik, jangan lupa ada tanda bagal hashtag Tazkirah Jumaat, hashtag Ustaz Muhammad Fadilah, hashtag TV Muhammad, dan hashtag Solidariti Palestin. Kita mesti Palestin merdeka, atau layar sesawan di video website di tvmuhammad.com, serta dalam mengibas QR code di sini. InsyaAllah pada malam ini kita bacaan doa guna nasilah serta bahasa Latin. Baik. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allahumma inna nas'aluka fi nuhuri adaina wa na'udzu bika min syururihim. Allahumma baddin syamlahu wa farij jam'ahum syadil kalimatahum wa samzil aqdamahum wa sallim ta'alaihil kaban mikilabik ya karha ya jabbal ya mutakimun ya Allah ya Allah ya Allah. Allahumma ya muzilal kitab ya mujri ya sahab ya mujri ya sabab ya aziman aqsab izimhum wansuna alaihim izimhum wansuna alaihim izimhum wansuna alaihim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.
tabaqallahu minna wa bikum minna wa bikum tabarak ya kalim. InsyaAllah pada penonton sekian, terima kasih pada penonton studi bersiarakan TV Muhammad menceramah kuliah ilmu kita untuk anda dikonti di studio di Surau Kota Baru di Sierra Sarawak. Di Sierra Sarawak, lokasi anda di sini. Baik, bantulah kami untuk Palestin mesti merdeka, #solidariti Palestin, dan juga di TV Muhammad 1212 anda boleh di bulan Barakah salam sedia ayam mengurus segala hari di pada di malam Jumaat di bulan mulia di Mekahan untuk segala alam. Baik, insyaAllah sekian, walillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.